हेलो एवरीवन, आज हम सीखेंगे कैपिटल लेटर्स ए टू जेड कैसे लिखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ए फॉर एप्पल, ए फॉर एप्पल। बी फॉर बैलून, बी फॉर बैलून। सी फॉर कैट। डी फॉर doll, D for doll. E for elephant, E for elephant. F for fan, F for fan. G for grapes. H for home, H for home. I for ink pot. J for jug. K for kite. L for lemon, L for lemon. M for mango. N for nest, N for nest. O for orange. P for parrot. Q for queen. R for rose. S for sun. T for tiger. U for umbrella. V for van. W for watch, W for watch. X for Xmas tree. Y for yellow. Z for zoo. तो आज हमने सीखा A to Z कैपिटल लेटर्स कैसे लिखते हैं। थैंक यू सो मच, बाय बाय।